Hola chicos y chicas de YouTube, acá tengo un video de canal que va a ser una intro que me la hizo un amigo que le puse que se suscribieran, que nunca pensé que me lo iba a hacer. Ya, pero mírala, se llama... Ah, verdad que falló, que no se puede ver. Ya, pero así miren, ahora van a escuchar. Así, ya. Dijo que la disfrutaba porque me gusta mucho. Me encantó su intro, le puse gracias por la intro porque me gustó mucho. Intro para Nachito Pop, disfrútala. Le puse Grax. Y si estás suscrito a mi canal deberías saber por qué no podía haber respondido lo antes. Estoy muy orgullosa, nunca nadie me había hecho un regalo tan especial para mí. Solo que le tengo que pedir una pregunta, si me la quiere dar me pregunto cómo se hace. Porque acá me estuvo explicando por aquí. Acá. Así, la verdad, un like, gato. Ahora que demás en una intro. Nachito, te lo voy a hacer, pero con... Suba a eso es lo que ya hizo un trato. Voy a ver. Porque de muchas y tan, porque soy bueno, le voy a poner este video. A mí me gustó. Tengo que hacer con un video. No le voy a poner. Ya, entonces me gustó mucho su intro. Le pido gracias. Y eso, chao, chao.